بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبي الرحمة، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن اهتدى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To irgon ko foyo henno jirmantal barkantal jannan zai foyo no ya kal nur ko nar furuna iyo ibnu adam zai mo cere fonnara halini kai kubinna akwai tare ka kai ko guno dinna bonkan te kador janna ambara jannan zai foyo na ƙarfe gun kubinna malaiku man kubinna kon kono mo cere fonna zanga ya rufe mar kuna akwai tare rahama jirmantal riganna. To foyo banna irika irin ce fuka irna irgoro dogu na tilaka irgun ko ga gana kite kan ci bulugul maram and ko bara irmene adini biyo do kameno ya e ka irno ko na furo na na ka humurse za irmene ibada yo karka kanan irbo wone haraka ka kuna iri kuno za futo siyo dai ka ne raino ya hekaya hima kuna na hekaya na hima kuna. To irnu ka kafi to fume ka abara dai ka ne raka abara tontoni ka abara haramun wani sinni kuna ngano nce koci riba. To riba ni sinni kuna ngano rasulu sallallahu alaihi wasallam amane hadisi ka akpa raiter sai dai ka ne kuna hekaya homo kuna ngano dera ka tontonu au garo ka tontonu garo bane hene an kubara ana cinna amfani fo bongono nga ta pega. To dia iridom ce fuka irikei ka riba abarno amone fume barno weiye cininza amone socinte wato azunubi kuna wani socinte ngono warkan gbeten na riba di inde ka ko nera no on garota no hey ka de wala riba kan homur sedi a wani zunubi socinte azunubi kuna ngono boron mace fukan kanin nanya zunubi kan bonnadi ngono riba ma ke bonnara amma wodi marko bara ice na kuna. To a dukaci riba ka akwai ko beriyo kabisa hansineo ngono boron mace fukan na tikidari in hansinega wato a hakiga ka akwai ko latiyon naga a wainon ceji a ko ndiyanon sara na zaino hey ai ka da kai ko bara ya kubbe zalin shi kurkan na te akwai ko bara ribano kan ga bisa riba ma ya kubbe. To nunka irdon teno ya an kobara ibnu maja na na hadisi wata an kobara kitiriki mane na hakimu ngana ta na ka akube to nga ana ano gabi. To dia nunka irbatunu ngano an abi sa'id al-khudri nafajita sa'id babedo radiyallahu khudri radiyallahu anhu inno ko ko wir wa yardan nara sahabi jilmanteo anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallama qala ka annabi sallallahu alayhi wa sallam aci la tabi'u adh-dhahaba bidh-dhahabi illa mithlan bimithil kaci wasura naura nera cerega fasidi zaka mubara dede de naura kilo fono maura kilo fota de naura gram fono ma gram fota de gram wino no ma gram wita wala tasufu ba'daha ala ba'd wasun kuna fo bisani ahansine wala tabi'u alwaraqa bil waraq to noriyo kan ngai ko ko bara ko sungane wasun nera na cere illa masalan bimisl illa mislan bimisl fasede kulpo mo bara dede sasawan kuna forto na ko to nga ba macenji ta sai forto to dia dim bacenji dite subata ga ka hefatake forto di bongo ka aba an cenji te kasim man ka ba cenji domin forto na forto kulpe bara kono. To yano kene wala tasufu ba'daha ala ba'd, wasun kuna fajirimani kabisani ahanse. Wala tabi'u minha ghaiban bitajiz binajiz. To yano kene warka asi wasu anera na warka no sinna wura ngandu ko ban ma nera na wura. To mawura no cere pese an ka wura no se wakati mani fokuna rasulu sallallahu alaihi wasallama a hongurse neredi taka. To deya ngano ribaji akuna no ya kaci bara nere su te faside de no banera wanneran kulma kai ko bara daidai nsu edi hartanteza ka to elinte neran na. To diya lin kufe kai ko bara dimi fono ya nhumurse ara. To dire ka hununin di kwere morai hadisi di akwai ko bara muttafaqun alaihi. Hadisi bukano ka Bukhari na Muslimi ngoya ce fuka nata wato borfoka haika agunu masa nera na haika asi. To diya mbira masu fefe idam mbinni ngano wuran na wura hanzurfa na hanzurfa. To dino nan nera cerega ka ton nga fo ton to na sinese. To ribano ya irkwe kwebeli amar moran na riba yodi. To diya kwene rasul sallallahu alaihi wasallam irika hadisi kantel gore kuna ka kwe ko bara hadisi zoiya kunno waran kanteno ya. Wa an Ubadah ibn as-Samit nafajita Ubadah as-Samit ko do radiyallahu ta'ala anhu inna rukwe biri ma yardanna qal achi qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam irike di annabi no ya sallallahu alaihi wasallam achi الذهب بالذهب dino banera uran na ura wal fidda bil fidda hanzurfa na hanzurfa wal burr bil burr mariyo kan ce burri wato larbu ganne na guno irin son takaci somne noya na somne wa sha'ir bi sha'ir o burr ai ka abara mariyo ka nce faka na siriya an kwe ko bara na duruno on na kano. To hinze fuino ka nga nera ka nga ma sha'ir bi sha'ir yano pene hani na hani wa tamru bi tamr debina na debina wal milh bil milh yano pene chiri na chiri mislan bi misl nkulpe ma ko bara dimi guda fo ay ka wo bara yano zakadino mano sawa'an bi sawa' dino turu nere o nera daidai yadan biyadi an bar kammen na kammen. Fa idza ikhtalafat hadhihi al-asnaf di heyo kan nan sennite ndimi ka fefe kabara mani mani fabi'u kayfa shi'tum wa nera kariba ce jihe ka doba idza kana yadan biyadi da ki bar kammen na kammen oya an suka bara in kammen nurno nadiya jina jina umma nurta kanadiya majinata kanadiya nurjina. Rawahu Muslim muslimi ana hadisi wata. To kene hadisi hinzante karbatunna ngano an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala nafajita Abu Hurairah do ka achi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annabi dia achi sallallahu alaihi wasallam الذهب بالذهب wazinan bi wazin kaci wuran na wura man nera ne siji makwai ko bara afo mislan bi misli nkulpe mu bara haika wa bara yano wa bara wato takataka na wal fiddatu bil fidda hanzurfa na hanzurfa wazinan bi wazin ne siji kan na ne sinna ngano bo ne sinna ne siji makwai ko bara ko mislan bi misli nkulmo bara afo kwene wato wotaka mu bara wotaka subara mani mani faman zada warkana ya fotonton aw istazada o ana tontoni ce jini wa huwa riban. To ngadi akwai ko bara ribana karbe haramtawa. Rawahu Muslim Muslim ya na faji wata irse. To iri yake ta kwene hadisi tajinte wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Nafajita Abu Sa'id al-Khudri do wa Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhuma na Aba Hurairah irka mai yardan borin kadi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ka irka sallallahu alaihi wa sallam istamala rajulan ala Khaybar ana borfojisi Khaybar ngane ganyu ka bara aslamatare ngane ribe kan duwa hunkuna amane nganonce edi ganima noya kan duwa kama kifiriyoga to ngan de wina borfojisi nga abu kulanna aididi faja'ahu bitamrin janib nga kan debiga na debina fo debina henona na fiso kakana. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nindino annabi chase sallallahu alaihi wasallam kuga ha akullu tamri Khaybar hakada yano Khaybar man debine di yan kurpe ibara. Faqala la ngaci aw wallahi nabara ya Rasulullah azin narbe nabara ya ni irpediya inna lanakhudhu sa'a min hada bisa'ain wa thalatha to wodido ka bori a jawda wato ngare bori yo zaka ka buna dirtunu iri ce fuka de boroba tarigani iri ce fuka sa'ine sijidi wato sa'i kan na cidi akwai ko ba munan dabi mene meta cino ya sa'idi to na kaddara wato nas ajisi ka sawani na kilo hinkan na zabi ne zaka to dia dinto ngema sa ne sijidi ba jire hinkano ngewta awa hinza burfo. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna irike dia sallallahu alaihi wasallam nabina cha sai la taf'al masutezagaya wasutezagaya bil jam'a bid darahim mace fakanna naira na dirham yo summa ibta bid darahim janiban sadi markawar kan in kana sayo ta kawo mace fakan ngadi bo nan ngadi dai na darahim kene. Qal naci fil mizani misl zalika yano ne siji kuna kene dino ba ne sino hay kam ba ne sina zangaya ngene ne siji zaka ngano ne sino masu ne siji fo bisani katontonu afo ngene bongo to ilkema irci bon kanu muttafaqun alayhi hadisi o Bukhari na Muslimi ngayana ta wali muslimin muslimin ngana ta ikuna wa kadhalika al-mizan to yano kene ne siji kene ne siji ma ku kubara afo ne siji ma ku kubara mani to to mo bon kan terse kalngana ni irmena dini kaliciyo na hekayo irpe ho murse irin ke kuga gana ko guiten nara kaka kai ko guno halaka te kunar pe marciyo hayodi na yo abara ibadan na te bara irpe sabo to irpe manarin hika akwai tere gana ka hambura akwai tere ka hekaya ho murse nam kai kaya na furo irin ce fuka ilmu kanara iri ko zaka. Wallahu alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.